Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi. Chwng tabuk chini Tipra Employees Federation torof theke chini borom gwnang President tei chini Central Committee chini borom gwnang Vice President Bonobir Debbarma, bongni o chini je thumano chathaino chini o je daityo tongnai, rehabilitation daityo tongnai chini takhuk Prashanto, bono yapharwi rinai. Tabuk chini media takhukno hambai ma yapharo. Tini jora chwngno ano kok swngnani phaimani, sudu nono ya nini logi logi tai mo haste o, o channel no jephuru nai tongnai jotono ani kha kuphur si bai khe hambai yapharwi tini chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani 117th tomo je bini birthday no tei chwng Agartala Town Committee TF tai TF ni Central Committee Agartala Rajakharo bini birthday ni je cake cutting khaimani pore chwng saimankha oro chini orphan center tongo Ampra Humo. Aro chwng borokno kisa chathai yapharkha, boni logi logi hai hai o Ampra elakano oro kaisa chini relief center, rehabilitation center, rehabilitation center, oro chwng phaikha, haino borokno bo chwng kisa chubachu ebong borokno chamung thumung yapharna bagwi chwng bubagrani birthday upolokhe phaimani. Obo da puila na agi bo da chubakha obo hai khe? Chwng protekta bosorono obo hai relief phaio, hoito chwng beraiwi obo hai khe chubachu rijakya phano chwng taklai TF state level ni wngwi kotor khe khaiya phano chwng sara Tripura chini TF ni block level rokno chwng message rikha, jani jani block o jani jani mote khai obo hai khe je hospital o rugi bai khai sak beram manwi khlai tongnai borokno chathai, tei khe kunu kunu jaga o school ni chwrai rokno chubachu, obo hai khe joto block level o khlai lai tongo. Agi o khlaio, chwng taklai tongo. Je drugs bai kubul tongnai rokno tam sana muchung nini phaising twi? Oh, obono chini kaham kwchwng chwrai rok, lekha swrwngnai bo, swrwngya bo, jeta chini youth, jubo somaj, tabuk phekjaknai manwi rok chawi, phekjaknai manwi rok baharwi derao khlaijak. Abono actually borok je obo hai khe derao khlai tongmani, abo chini thangsung thangwi torwi loknani jagao kebengjago. Aroni hoite chwng kutulwi phainani judino derao khlai thangkhai belai kothin. Abono chini somajni thani ani obono koimung, chwng borokno tamo khai kaham kokthai samani bisingtwi, kaham samung phunukmani bisingtwi aroni hoite chwng bini kaham life o phirogwi tongnani bagwi chwng sak sak chubachu ma khlai. Sir ni mung? Ani mung Pulen Debbarma, Tipra Employee Federation ni President. Nini logi tei sab sab phaikha? Ani logi Agartala Town Committee ni President Sudha Babu tei ebong bini logi song, tai ani Central Committee ni General Secretary Sukram Debbarma, Chitto Debbarma, tai oro, o elakani no Central Committee ni Vice President tai chini bukhuk songrok, obo ani logi jotono ito bwskango. Hambai. Hambai sir.